Pegawaian bagus leq dalem masjid, ate kotoran sekediq, dait belincek, dait kekoh. Yang mun tesugulang, yang mun tesapu, dait kedit, yang mun teperesiq niki, Allah akan memberikan ganjaran pahala yang luar biasa. Semenuan juaq, ketika tite araq Quran, laguq Quran ndeqn wah jangken penoq isi kelepuk Quran seno ndeqn wah tebuka-buka, maka ini termasuk juga dosa yang diperbuat oleh seorang hamba, oleh umatku, basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ate araq kotoran-kotoran yang kira-kira akan mengganggu orang yang akan sholat, baru-baru ente bersih. Dendeq teperlih antih jadwal pemersiq. Atau dendeq te ya antih merbot ya bersih. Mungkin ndeqn sempat. Ite demak joman, sapu, mauq teni pahala niki. Bahkan napi basen Baginda Rasul, jamaah, qala, "Man akhraja adza," sai-sai sugulang kotoran, sai-sai persiq kotoran, minal masjidi, oleq masjid, banallahu lahu baitan fil jannah. Pada kebeleq ganjaran te semakat milu piaq masjid, yakni yaq tepiaqang bale leq dalem surga. Nah, niki. Pada kebeleq mauq pahala maraq semakan dengan gawe, semakan dengan piaq masjid. Nah, niki. Terus lanjut, jamaah, masih lueq ngoneq pembahasan tentang kebeleq mauq pahala piaq masjid. Mangkin ma yadullu ala fadlil masyi ilal masjidi wa fadlil julusi fiha. Kelebihan berembe kebeleq mauq pahala dengan saq ulahang masjid tiap waktu. Lalu sembahyang lima waktu, ulahang masjid, dait tokol leq dalem masjid niki. Kejelasang leq dalem hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Salatur rajuli fi jama'atin tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 darajah." Pesan Baginda Rasul, dengan saq sembahyang berjamaah leq masjid, tudha'afu ala salatihi, ya telipat gandang ketimbang dengan saq sembahyang leq balen, atau sembahyang leq tukun, atau sembahyang tu leq peken. Ya, pesan Baginda Rasul. Pire nilai derajat pahala isiq sembahyang dengan tu balen, sembahyang dengan leq peken, sembahyang dengan leq tukun niki, leq warung misal, 25 darajah. Nilai kelebihan, keistimewaan, yakni 25 derajat. Ite ulahang masjid berjamaah, 25 derajat ketimbang dengan sembahyang leq balen atau di tempat lain. Bahkan unin niki leq dalem tu, leq peken misal, atau nyiken tunggu tukun ya taon nunduk nuke sembahyang. Wah, nah niki rong kelebihan dengan saq sembahyang secara berjamaah ulahang masjid. Deqman endah, tiap-tiap langkah niki, ya langan te tampun dosen, malik telangkah, melangkahkan kaki, ya syarat sebab te angkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dzalika annahu idza tawadda'a fa ahsanal wudu'a, tsumma kharaja ilal masjidi la yukhrijuhu illa shalah. No. Semenuan juaq leq dengan saq ndeqman wah beruduq leq bale, mempesolah jalan beruduq lebih-lebih mangkin kan, sampun tebicara. Kenyeke kalau nyetelih laguq tetap tebe wuduq secara sempurna, ndeq te sekedar sai telih, mau sekedar sai celup-celup ente te wuduq misal, laguq walaupun maraq nike tetap. Unin leq dalem hadis niki, wuduq secara bagus, wan saq selesai wuduq leq balen tun sugun menuju masjid. Ndeq naraq wujud niatne sugun, melainkan sugun ya solat. La yukhrijuhu illa shalah. Ndeq niat sugun kecuali niat lalo solat jok masjid. Lam yakhtu khatwatan illa rufi'at lahu biha darajatun wa hattan anhu biha khati'atun. No. Melainkan leq sugun te seno, wah te bersih sinang, wah te suci oleq bale angkaq. Niki lain nilai pahala jamaah. Dengan saq wuduq tu leq masjid, dait wuduq oleq bale. Paling bagus side wuduq oleq bale. Adeq saq oleq balen teberangkat jok masjid nu dalam keadaan suci, ye kenen. Kecuali mun tu balen ndaraq aiq, nah doang. Baru teulahang tu bareh tu masjid, mbe to kayak wuduq, nggih, karena leq balen ndeq naraq aiq. Nah, paling bagus tuduq oleq bale, solah jalan tuduq, basen Baginda Rasul. Mun telampaq, melangkahkan kaki. Terus ie basen Baginda Rasul, dengan saq melengkaq, baru selengkaq doang, ie tangkat derajat, malik melengkaq saq kedue kelin, ente bersih sinang oleq dose salaq. Nenu, ie kelebihan dengan saq bersih sinang oleq bale juluq. Demen tebelengkaq, ican te tampun dose salaq, malik tebelengkaq, tangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ie tesugul solat ke masjid. Laguq lamun karena terpaksa jaq ndeq naraq, bukaq aiq ledeng ndeq naraq. Bale misal, terpaksa, pelai ie jok tole jeding saq araq tole masjid. Atau lamun tenyike lalo, napi aran, sebagai tamu misalnya sopoq masjid nu jaq, iya, Ndeq naraq udut, sidan leq tengaq langan, baruq duduk leq jeding masjid. Laguq lamun tiang pelungguh sami saq rapet-rapet leq masjid, ataupun jaoq endah, lamun tuah suci, uleq bale. Nah, niki ruen kelebihan. Mun tuah persi sinang diq, tuah dalam keadaan suci uleq bale, ya petulahang masjid, maka ie syarat sebab niaq tampun dose salat, teangkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus bahkan niki, pesen Baginda Rasul, "Fa idza shalla lam tazalul malaikatu tusalli alaihi ma dama fi musallah." Nun. Waktu saq dateng masjid mut gawe sembahyang, ndeq doang yaq lalo malaikat. Tetep teranding siq malaikat oleq dalem masjid, kenyeke saq sembahyang, sampe-sampen bedoen malaikat niki. Al malaikatu tusalli, tusalli kenan memintakan kita selawat. Laguq lamun malaikat berselawat, artin tunasang tampun isiq malaikat niki. Ma dama fil musallahu, selama masih tukun oleq masjid. Hatta ndeq selesai solat doang, tetep malaikat niki tetep tunasang tampun. Kembeq? Gara-gara ite antih waktu malik. Uleq te baruq dateng, tunasang tampun siq malaikat. Nyeke tesembahyang, ndeq doang ngalih malaikat leq taoq saq nyeke sembahyang enu. Selama temasih leq taoq saq sembahyang enu, malaikat tetep memintakan ampun. Nenu ruen kelebihan dengan leq masjid, jamaah. Laguq dendeq te abot. Insyaallah, lamun tiang pelungguh sami jari naraq abot. Laguq saq abot ya abot. Nggih. Laguq tetep tedoang, dendeq ie unin tesiliq, ya, bae. Eh, kamu kelontah saq ndeq doang pengitan ojok tole santren, pengitan ojok masjid. Side doe endah enten dendeq tesiliq, ya. Mudah-mudahan ndeq semeton. Lemaq adeq tebukaq aten, ndeq mele ulahang masjid ie unin, dendeq tetaon tesiliq doang. Ya, sambil doe seno endah. Aku insyaallah, lamun leq enjer jari naraq anu rajin-rajin doang. Apalagi puyung, andung, rajin-rajin doang, bakung. Insyaallah ndeq araq. Laguq taoq dengan abot satu lebat siq timuq. Ya, dang taoq naraq. Lamun tiang pelungguh sami jari, wah, ndeq naraq anu abot. Ndeq naraq endah dengan kene aran lemaq besaq toaq taoq rajin jok masjid tu ni. Ane masih kelalu pete boyaq rezeki, ngerti noh Allah. Nah, Allah tetep ngerti laguq ite saq tebeng pengertian siq Allah, ndeq tuah inget Allah, sai leket ie pere. Nggih. Nggih, niki jaq semata-mata ie care teseling nasehati. Mudah-mudahan karena mangkin silaq jamaah luen dengan ninggal dunia secara tiba-tiba, ndeq wah sakit, taman jok jeding, nepak tu jeding, mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ne jamin ite masih irup kari sebulan, 2 bulan, ndeq naraq. Itu merupakan rahasia Allah. Mumpung saq araq kesempatan, ndaq abot. Merget jaq tiang masjid, solah seleh, taoq tesujud sembahyang, tisi, makmurkan masjid itu. Dendeq langsung jelo Jumat doang, doang bejumat, wah entan kamat dengan taoq dateng. Dendeq pas sekali setahun waktu hari raya doang, tetambuq masjid. Nah, niki, laguq insyaallah meratur tang saq baruq, lamun eleq pelungguh sami jaq ndeq naraq, anu rajin-rajin doang, ulahang masjid ndeq naraq saq abot taek masjid. Nah. Terus jamaah sekalian, kita lanjutkan ke pembahasan, nggih. Berembe kebeleq mauq pahala dengan saq jaoq oleq masjid mangkin. Nah, jaoq oleq masjid. Unin niki dikisahkan araq salaq sopoq sahabat, jamaah. Wa an Ubay ibnu Ka'ab radhiyallahu anhu qala, pesen Ubay ibnu Ka'ab, salaq sopoq sahabat Rasul. Qala berkata, "Kana rajulun minal ansari, la a'lamu rajulan ab'ada minal masjidi minhu." Nun. Oh, araq sopoq sahabat Rasul dengan mame oleq kaum Ansor. Kaum Ansor niki penduduk asli Madinah kene. Nah, la a'lamu rajulan ab'ada minal masjidi minhu. Ndeq naraq saq muq ketaoq sahabat seni paling jaoq oleq masjid. Balen paling jaoq oleq masjid Madinah waktu seno. Ndeq naraq sahabat lain jaq rapet-rapet doang to balen one. Musim tung nie paling jaoq tuh, paling ujung. Laguq ie rajin dateng berjamaah. Walaupun semenu kejaoqan. Balen sahabat niki diceritakan oleh sahabat Ka'ab. Terus, wa kana la tukhti'uhu shalatun. Walaupun maraq nike jamaah jaoq oleq masjid laguq ndeq wah doang, ndeq hadir salat lima waktu secara berjamaah. Tetep ndang ulahang. Asal wah mulai araq waktu mulai wah. Nian impas mandi, wudu, tun ulahang masjid. Mulampaq nonton endah jamaah niki. Sahabat saq menulu kejaoq oleq Masjid Madinah, musilaq bae, mulai Mekah Madinah berembe panas. Lampaq, ya, diceritakan mulampaq ulahang masjid. Qala, oh, mu Ka'ab meni uning Ka'ab kene sahabat seno. Mun saranang isiq Ka'ab. Qala, faqila lahu aw qultu lahu, "Law ishtaraita himaran tarkabuhu fi zulmi wa fi ramda." Ya, pokokne umen ni jantan uning kene sahabat seno. Anden lelah lalo, gitaq side lampaq kejauq oleq dembe panas. Ben peteng anden sembahyang Isya unin. Berjamaah sembahyang Isya, meni jantan unin. Anden side beli, be tunggangan hemar, ia jari tunggangan delito berjamaah unin. Laeq kan ndeq naraq kendaraan, ndeq naraq PCX, ndeq naraq ren, apa, ren Honda. Anden araq Honda laeq tentu ia bersengkap. Anden de beli PCX jaq Honda ia side lito berjamaah. Laguq waktu seno ndeq naraq Honda, ndeq naraq montor. Ia pada saranang isiq sahabat Ka'ab, waktu seno enggaq ne ren araq himar. Himar niki kodian isiq jaran. Himar, de kembeq side beli, adeq de sende lelah lalo lampaq. Buat de saq lito dateng berjamaah, sembahyang Isya ndeq de saq kepetengan. Kan ndeq naraq listrik laeq. Ndeq naraq, peteng. Laguq ngerus doang sahabat ie. Atau de ndeq de saq kepanasan unin. Wa fi ramdha, adeq de sende panas lalo. Qala. Metuntut siq sahabat saq baruq no. Apa unin sahabat no bejawab? "Ma yasurruni anna manzili ila junubil masjidi. Inni uridu an yuktaba li mamsyaya ilal masjidi wa ruju'i idza raja'tu ila ahlihi, ila ahli." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qad jama'allahu laka dzalika kulluh." Menuntut sahabat no. Aku no ndeq gati demen no saq kadu tunggangan ulahang masjid unin. Tuntut. Araq jaq siq kebeli laguq ndeq kemele unin. Ndeq kemele, ya, kadu kendaraan unin. Ojok masjid. Inni uridu an yuktaba, aku samong kemelet, samong keharpang, waktu kesaq lampaq ulahang masjid no, ya, ketecatet tiap-tiap lengkaq keno disebabkan karena pahala ulahang masjid, kenyikang saq uleq kembali ke keluarga saya, tetap akan dicatat pahalanya. Mun bebase Rasulullah, demen ia unin bejawab. Apa unin tebeng semangat sahabat niki siq Rasulullah, "Qad jama'allahu laka dzalika kullahu." Oh, apa saq unin ate angen setia jaq. Wah, taq terkumpul wah kemele seno nane. Disebabkan kau tetap datang berjamaah. Apa unin ate niate seno, wah terkumpul wah. Leq tiap-tiap perbuatan saq mune gawe, ulahang masjid. Timbul pertanyaan jamaah. Nah, niki tebeng semangat. Oh, laguq meni, karena situasi mangkin berembe hukum dengan ulahang berjamaah kadu montor. Nah, atau kadu kendaraan. Apakah itu dinilai? Dinilai. Karena zaman sudah berbeda. Zaman mangkin. Tulahang masjid, mancarat dateng masjid, kebetulan jadi minuah abang, goyo kaling tengan, tantih ngone-ngone. Masjid sembahyang sunat doang, wah taq tekamatang, nisan. Ya kan? Wah taq tekamatang. Masjid mau serkaan. Nah, jadi tiang sarankan, niki, hukum dengan waktu kamat niki penyebab dengan saq sembahyang sunat sebenarnya harus saya sembahyang. Sembahyang sunat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Ite baruq mau serakaat. Lebih afdal side tutuqang leq serakaat no. Adeq saq mauq takbiratul ihram pertama bersama imam. Lamun side sekedar sembahyang sunat. Nah, niki hukum. Laguq ite endah harus teserioq dengan saq nike sembahyang endah. Tunahian dengan. Zaman tutuq serakaat, ate julu salam, ya put teka kamat. Nah, niki. Karena kembeq, ketika nuan tekamatang, dengan saq nike sembahyang sunat nuan ndeq mauq serakaat, wah, wah. Masih belian pahalan sedaq ya, sembahyang sunat seno, adeq saq mauq takbiratul ihram bersama imam. Ingat, lamun tenyike salat fardu, milu takbiratul ihram leq murin imam niki tebeli pahala semakan dengan gawe pahala haji dan umrah. Nah, niki. Laguq ite endah, ya, likat julu kiri kanan. Masih nike lo sembahyang sunat. Masih. Atantih julu. Berlomba-lomba menuju kebaikan. Ndeq kembe-kembe. Antih dengan selesai salat sunat julu. Karena kembeq bareh lamun wah tekamatang, eno ie saq kanggo dengan sedaq sembahyang sunat untuk mengejar takbiratul ihram pertama. Ya, paling endah den, ndeq bendel-endelan. Sengaja nia pengalet-ngalet din tole jeding, jangkai sejeding habis. He, dengan wah saq lain ngoneq ngantih. Endah ndeq bagus saq meno. Ya, paksa imam, takkan jadi mau sembahyang sunat, saya suruh lasing. Kamatang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini ya, laguq artin, ya, minimal lemaq lamun tuah bedoe jam saq maraq niki. Toloq masjid jaq, dendeq side kamat lamun ndeq araq unin perintah jam seno. Karena araq jarak 5 menit khusus untuk orang salat sunat. Niki doang. Mun tepuniq niki ya. Anden waktu nyit, nyit, nyit. Oh, berarti waktu kena iqamah unin tulisan tu atas. Ya, waktu kamat, wah lamun ya unin kamat. Karena jarak oleh azan, nah, niki ya kecanggihan saran mangkin niki nggih. Bedoe ente jam saq model berjalan maraq niki, lamun tah waktu ayan teh azan, azan. Selesai azan no, tebeng tu waktu 5 menit. Untuk kamat. Kembeq 5 menit jaran, adeq saq araq langan dengan salat sunat. Lamun dah mulai tit, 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 ya, berarti tit, oh, berarti surut kamat no. Amat. Nah, niki, ye jari penandan bahwa untuk tebeng dengan kesempatan untuk sholat sunnah. Nah, niki. Terus, salah sopoq sahabat endah bercerita, wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, kanat diyarana na'iyatan minal masjidi fa aradna an nabi'a buyutana fanaqruba minal masjidi fanahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, inna lakum bi kulli khatwatin darajah. Muaraq sahabat. Sahabat niki berencana niat juan balin karena jauh oleh masjid. Oh nggih, berencana ya jauh oleh masjid. Muya unin sahabat Jabir niki, Jabir ibn Abdullah. Wah, ke berencana baling ke jauh oleh masjid. Ha, laguq berencana, araq niat ke juan baling saq jauh no moe ke beli balik tu leq deket masjid. Fanaqruba minal masjid, adin saja rapat oleh masjid. Mun tedengah unin saq berencana no sahabat. Fanahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun tebalaq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lakum bi kulli khatwatin darajah. Ingat, semakin jauh oleh melangkahkan kaki menuju masjid, ya syarat sebab ya tampun dosa ditangkat derajat. Ane kecuali tuah kedung lalut saq rapat masjid, alurang wah. Dende de juan balin saq rapat masjid. Apa yang kembe ampe juan balin? Iya, biasa Pak Guru, adin saq lueq melangkahkan kaki jok mesigit. Adeq saya jaga semakin rajin. Dikan wiwi tu leq tembok masjid tau baling, deq wah be amboq masjid. Nah, ne lamun niat, silaq be daruan be juan. Nggih, lamun ia maksud tujuan. Laguq lamun dia maksud tujuan, dia juan bale. Ada yang sabuk jauh oleh masjid dengan tujuan seren telang oleh masjid. Ndak, alurang lah tu oleh dekat masjid. Sang nanek jaga dia sempat lemaq jaga, lemaq aru jaga. Nah, niki yang berkaitan tentang pahala jul. Jari iya, jari hadiah oleh dengan saq jauh oleh masjid. Ita endah andin rapat oleh masjid jaq. Laguq dia usaha lamun rapat oleh masjid jaq. Andin berdua dua jebak dua jaq. Langan apa lain langan pertama, lain langan sugun laguq. Dia tang percaya ya mun menija. Goya ne gupuh-gupuh. Nah, ini lebih bagus. Enu rapat sengaja berkelilingan misal. Kelilingan ndak apa-apa lamun maksud tujuan adin saq beli mau pahala. Laguq kalau dengan niat lain jaq. Nah, alur wah. Ya, pengiring saq rapat di masjid, apakah memiliki keistimewaan? Memiliki keistimewaan. Adeq saq aru. Adeq saq tetap berjamaah jok masjid. Ndeq naraq dasar, ndeq naraq alasan dia abot jok masjid. Lamun rapat tao tele masjid, rapat tao balen tele masjid, ya kena. Dait adeq saq ini jengah endah, ele dengan saq jauh oleh masjid. Iya unin. Ini doang ada kejauh, oleh datang ulang masjid. Mua kujan nia ke belangkaq, biar telu empat lengkaq datang ke masjid. Laguq kembe nampuk dia datang berjamaah. Ya jadi pemikiran ita. Adeq saq ini jengah ele dengan saq kejauh oleh datang ulang masjid dong kuawan, mua ku jadi julu nirung ke. Dia kuah doang, bahkan tengin ke dah dengah dengan abang, tengin ke dengah dengan baca istighfar. Laguq saran ndeqman mau petunjuk jaq, ndeqman doang ini nguit mele datang ojok masjid. Nah niki ndeq tao dah paksa. Ane lamun tuah peringat lamun tah ini, apa aran, ira ya lo berjaman ndeq mele jauh berarti masih nah ndeqman mau petunjuk aran. Ya lamun bahasa mangkin ndeqman mau hidayah petunjuk tetap doang, doang, doang. Dendeq ta hardik, dendeq ta kena sumpah senak atau dendeq ta kerumunang alur lah dengan ndeqman mau petunjuk. Nggih. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lemaq lanjutang jamaah ojok fadailus shalah. Salah sopoq keistimewaan umat Nabi Muhammad, yakni kelebihan keistimewaan nilai pahala solat. Solat lima waktu niki. Nah, solat lima waktu. Nah, niki endah apakah umat-umat lain gawe solat? Tetap gawe solat niki. Laguq lain syariat. Ndeq maraq tiang pelungguh sami lima waktu bau kumpulang. Ingat, jari solat lima waktu niki sebenar warisan eleq Nabi dan Rasul saq lain. Silaq bae. Solat Nabi Adam kan subuh, bau side kumpulang. Solat Nabi Musa Isya, bau kumpulang side. Solat Nabi aran, solat Nabi Daud, solat Nabi saq telongkop siq empat niki. Nabi Yunus, solat asar. Solat Nabi Ibrahim, solat zohor, solat zohor. Ya. Solat Nabi Isa, solat maghrib. No. Solatnya Nabi dan Rasul laeq, lamun laeq araq sopoq waktu doang, tante wajibang. Nabi Adam solat subuh doang. Cuma syariat cara gawe nu berbeda-beda. Alhamdulillah. Keistimewaan tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad, bau side kumpulang lima waktu senu. Mulai subuh, zohor, asar, maghrib, isya, saq wajibang leq Nabi Rasul, ita umat Nabi Muhammad, baun tegawe. Nun, ya, keistimewaan ita umat Nabi Muhammad. Baun tepesopoq kewajiban eleq umat, eleq Nabi Rasul laeq, ita umat Nabi Muhammad bau gawe selapuq lima waktu. Cuman lain-lain cara tegawe. Araq saq sujud, sujud doang. Araq saq nganjeng, nganjeng doang. Coba menurut riwayat, Nabi Sulaiman cara solat beliau ndeq ruku sujud. Berminten nganjeng. Nganjeng mau terus, tunggak ruan terus maraq Ya ampun, menurut riwayat, Nabi Sulaiman niki ninggal dunia dalam keadaan solat. Karena kemben, jin, iprit niki saq nyika lopiaq istana nyika bedegawean, nanu sin takut lalu Nabi Sulaiman nganjeng, ternyata Nabi Sulaiman nganjeng dengan tongkatnya, nyika solat sambil nyika lalu ape aran awasi jin saq nyika lopiaq istana. Ampun teketaun Nabi Sulaiman ninggal dunia, wan saq tekaken isi temerenet tunjangan niki ampun teketaun teninggal dunia. Muan saq lepung muya tersungkur Nabi Allah Sulaiman, ternyata Nabi Sulaiman wah ngoneq ninggal dunia. Nah, niki ya cara. Yang membuktikan bahwa searan ajal ndeq araq dengan ketaun walaupun saq jin. Jin niki begawean, ndeq ketaun masalah mati niki. Mumparan dong Nabi Sulaiman, nyika tawasi si Nabi Sulaiman. Ya ampun araq salah sopoq jin jang rumun, andeq ketaun Nabi Sulaiman lain wah mati, ndeq samenu lalu si kelelah kebegawean ni. Oke. Nggih. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan menjadi pembendaharaan ilmu pengetahuan tiang pelungguh sami. Musilat sebelum kita tutup, mungkin araq saya beketuan. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, alhamdulillah, nggih, nggih. Baru wah ta amal ibadah saq tetep mengalir, terjelasang amal ibadah solah kan. Bedoin ilmu, araq ilmu temisal. Ilmu lagu ilmu saq solah. Ilmu saq solah, mu tao ajah dengan, mu dengan senu mun amalang. Amalang ilmu saq solah niki akan mengalir sampai ite saq ngajahang pertama niki amalang ilmu, tajahang ilmu niki, ya temau pahala. Semenuan juaq araq dengan bedoe ilmu lenge. Ilmu lenge. Pokokne ilmu saq ndeq keruan masih lah. Lenge lebih wikan. Ilmu seher misal. Begik bedoe keni anak nike muah leq turun misal. Nah, mun ajahang dengan begikin seno. Ya sin pelih sekediq dengan mele bebegik. Salah unin dengan bedok dan adok. Misal niki. Ampura mu mangkin jani naraq laeq mungkin kenyikan dengan masih bungun buta aja. Ande ni ya. Nonde iya, iya sit saya petemu anak jari, dende lamun lenge, jadi dende petemu isi sande, karena ia akan mengalir masih dosa salah niki. Lamun lenge mun tajah dengan, ya be cara intin. Lenge cara tajah dengan, mun dengan senun amalang ya, ilmu saq lenge no terus menerus berembe ita seperti mengajang no terima azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanu solah jamun tajah dengan solah terima. Lenge jamun tajah dengan lenge terima mu tetap mengalir ita tersiksa. Gara-gara ita wada bengep menteran begik misal. Mu ye doang turun bin nurun, ne mu pelis kedi dengan. Milun berarti sai saulin turun ilmu lenge senun. Milun sampai julu kiamat dia tersiksa. Nah niki, nauzubillah min zalik. Ane dende terbaik. Saya turunang ilmu-ilmu saq lenge menu, jauh ilmu setan aran. Di naragunan te sujud sembahyang karena kembe asyirku billah. Nah, ilmu-ilmu lenge niki adalah seolah-olah dia telah, bahkan bukan seolah-olah, pasti ia telah menyekutukan Allah. Syirik jok Allah. Ingat, ndeq naraq dose salaq saq paling beleq, ndeq ini tampun kecuali dengan nu bertobat, melainkan dose syirik. Ia paling dose saq nomor sekeq. Dose beleq saq nomor sekeq dengan saq syirik jok Allah. Mbe kenan syirik pedua Allah, karena ilmu hitam menu, ilmu begik enu, ilmu selaq enu, ndeq niaq mempan kecuali ia mulai pasang karena ia pedua Allah. Lamun masih ngaku Allah sekeq jande nini. Harus pedua Allah, ya, cara pedua Allah karena ilmu hitam niki. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan kah naraq, nggih, kah naraq. Andin pun wah araq, mudah-mudahan tobat, tampun siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Buang jauh-jauh. Saq solah-solah. Bedoe engke ilmu ceket meriap. Mun de iya, mun de turunang ojok bije jari. Baru nano. Ceket piaq ragin percing kangkung, misal. Iya mun tajang ni si ragi anak ni, terus nama lah ni si dengan ite sa, nanu ruan sekecil itulah ilmu kena apa lagi, nabi ilmu agama. Baru tajang dengan ilmu ragin pelecing kangkung doang. Lagu iya memanfaatang si dengan tutu lain tundang piaq ragin pelecing dengan nikmati, terus turun binurun, mau de pahala nurun gambaran lamun tajang ilmu solah. Semenuan juaq baru sesuai dengan pengenuanan saq baru nun. Andin te ajang ilmu lenge, tetep te mau turun binurun terus. Pire keluar dengan amalan kelengean senu, jaga beribu-ribu. Mia ite tegada si Mungkar Nakir be tetep tesiksa jelo malam sampai jelo kiamat. Nah, nauzubillah min zalik, nggih. Ndak naraq, karena hal-hal maraq nike ja kita harus buang jauh-jauh. Wah, kan araq zaman, nggih. Nah, kecuali mangkin kan zaman modern, ya. Jadi terbaik ya kembali lagi untuk mempraktikkan hal-hal yang penyebabnya kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin sekedar niki nggih. Nah, nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ah, iya, ya, nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah. Nah, nggih. Berembe hukum dengan nyumbang isiq harta haram sila, nggih. Harta haram, ndeq mauq apa-apa. Ndeq mauq. Bahkan masih tebahas ini kara. Bahkan wah barukan ketika orang nyumbang bikin masjid dengan harta yang halal, unin. Ia mauq ganjaran sabaruno. Mendapatkan istana, akan dibuatkan rumah di dalam surga. Ketika nanti kita nyumbang, sumbang masjid isiq napi harta yang halal, baru temu nilai pahala. Laguq lamun dengan barang haram, jangan ndeq mauq. Ndeq mauq, apalagi ni haram, anu subhat doang, ndeq mauq apa-apa. Boleh kita terima, ndak apa-apa. Atau searah sumbangan dengan non muslim, terima. Nah, niki boleh. Boleh kita terima sumbangan itu dengan yang nyumbang. Laguq ndeq mauq pahala ni asal nyumbang karena dengan kafir, dengan non muslim. Cuma, unin leq dalam hadis nun, tebeng kemudahan irup leq dunia. Lamun dengan non Islam, sumbang jok madrasah, sumbang jok masjid, ndeq mauq nilai pahala, boleh kita terima, cuma tebeng kemurahan irup doang. Rezeki semakin bertambah, kemudahan apa saq usaha leq dunia diberikan kemudahan. Ya enggak tebeng ganjaran leq dunia doang tebeng. Karena kembali, yang kembali kan sampun dang sampeang. Araq leq zaman Maulana Syekh, tiang sebut bae nggih. Ada saq jelas. Saq paling sugih laeq to leq bedi toko leq Pancor araq aran Sinar Bahagia. Masih naran Sinar Bahagia niki sampai mangkin. Bahkan we watang ziarah makam ya muntang pete bejulukan ya doang langganan leq lalu pepodo. Nah, mu kebetulan saq bedoe Sinar Bahagia niki non Islam dengan Cina. Laguq setiap tedateng belanja terpampang potun Maulana Syekh leq niki. Seneng nendah nia, seneng. Nah, leq sopoq jelo dateng ziarah jok gedeng leq Abror. Kebetulan waktu niki niki tang ngaji, makan jemaah. Dateng mutang, saya bos leq Sinar Bahagia nu dateng. Dateng. Ah, terus aturang sumbangan jok Maulana Syekh, berping berhadiah. Hadiah Maulana Syekh. Ndeq tang taoq pire jumlah niki yang penting. Ah. Oh enggak, mohon doa ni laguq ndeq doang selamet ya. Ternyata basen Maulana Syekh, oh ni ya dengan nyumbang laguq aturin taun. Ya mudah-mudahan leq irup leq dunia nu tebeng kemolahan inggan itu. Dan sama lo. Ternyata dia yakini memang ketika berbuat baik, tebeng kemudahan irup yang pun luar biasa kesugihan kan. Irup leq dunia doang. Laguq pahala jangan ndeq mauq. Pahala tidak dapat. Hanya kemudahan dalam irup leq dunia pun kena kanggun boleh. Karena Maulana Syekh dulu seperti itu. Laguq kan ini doang. Mudah-mudahan ya, tebeng kemurahan irup leq dunia enggak nuah. Namun doang selamet jangan ndeq taun, ndeq kanggun doang dengan kafir. Kecuali doang ada sama petunjuk ya kanggun. Mudah-mudahan mauq petunjuk. Tebeng hidayah, tama Islam niki ya kanggun. Nah niki dia tidak mendapatkan nilai apa-apa. Hanya kemudahan irup leq dalam leq dunia. Lamun dengan non Islam berbuat bagus tetap diberikan pahala, berikan pahala, diberikan ganjaran, arti ganjaran leq dunia berupa kemurahan irup leq dunia leq dengan non Islam. Ndeq tercatat sebagai pahala. Oke, karena niki nggih, ketika ente nyumbang dengan harta subhat ndak dapat apa-apa. Ndak dapat. Cuman ndak dihitung dosa, bukan, karena solah tu tegawean. Cuman yang ndeq mauq pahala, nggih. Mungkin sekedar niki nggih, lemat lanjutan kaitan pembahasan tentang isi kitab Khasaisul Ummah Muhammadiyah karangan Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Sila tutup pengajian kita ini dengan doa. Mudah-mudahan terutama berhadiah Fatihah selaku doa tipaq inaq amaq saq wah meninggal dunia, anak jarin saq wah meninggal dunia, keluarga pamili saq wah meninggal dunia. Engkau yang menuntun langkah kaki ini di kala jiwa dirundung sepi. Tiada sedikit pun nikmat yang terabaikan. Segala puji hanya milik-Mu.